ถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรี That you will faithfully execute the office of President of the United States. That I will faithfully execute the office of President of the United States. And will, to the best of your ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. Preserve, protect, and defend สำหรับในส่วนนี้นะครับจะเห็นพ่อปู่ฤาษีนั่งอยู่ในลักษณะอยู่กลางถ้ำนะครับคือการแบ่งกึ่งกลางของถ้ำด้านซ้ายและด้านขวานะครับจะมีของที่วางไว้นะครับเพื่อสักการะเคารพพ่อปู่ฤาษีนะครับอีกภาษาหนึ่งเขาเรียกพ่อแก่นะครับสำหรับเสียงที่ท่านได้ยินเป็นเสียงพัดลมเอาไว้ระบายอากาศภายในถ้ำนะครับโดยภายในถ้ำพื้นที่ส่วนต่างๆจะแบ่งออกเป็นโถงทั้งหมด8โถงนะครับ Vice President Johnson, Mr. Speaker, Mr. Chief Justice, President Eisenhower, Vice President Nixon, President Truman, Reverend clergy, fellow citizens. We observe today not a victory of ณ party จุดนี้นะครับด้วยความมืดและความตื่นเต้นที่เดินอยู่คนเดียวภายในถ้ำนะครับสำหรับจุดแสดงที่มีไฟจะเป็นจุดที่แนะนำให้ชมเป็นจุดที่สำคัญนะครับและยังมีช่องหรือโพรงที่ไม่มีไฟอีกจำนวนมากครับ And Almighty God, the same solemn oath our forebears prescribed nearly a century and 3/4 ago. จากเสียงประกอบการตื่นเต้นนะครับเป็นการตื่นเต้นส่วนตัวนะครับ The power to abolish all forms of human poverty and all forms of human life. And yet the same การเดินก็ต้องระวังศีรษะนะครับหินงอกหินย้อยต้องไม่ให้ชนนะครับต้องเดินอย่างระมัดระวัง are still at issue around the globe. The belief that the rights of man come not from the generosity of the state but from the hand of God. การเดินจะมีอากาศออกซิเจนที่น้อยนะครับต้องค่อยๆเดินแล้วก็การที่หายใจแรงก็เนื่องจากเป็นความตื่นเต้นปนนะครับ To friend and foe alike, that the torch has been passed to a new generation of Americans born in this century, tempered by war, disciplined by a hard and bitter peace, proud of our ancient heritage, and unwilling to witness or permit the slow undoing of those human rights. การเดินภายในถ้ำเสียงจะก้องมากนะครับเนื่องจากเป็นถ้ำขนาดใหญ่นะครับแต่ละโถงมีขนาดใหญ่มากปากถ้ำเดินมาตอนนี้เดินมาอยู่คนเดียวนะครับยังไม่มีอะไรเลยเดินอยู่คนเดียวโถงถ้ำใหญ่ๆนะครับ Let every nation know ภายในถ้ำมีทั้งช่วงที่มืดและช่วงที่สว่างถ้าเข้าไปก็กรุณาเตรียมไฟฉายด้วยนะครับ bear any burden, meet any hardship, support any friend, oppose any foe to assure the survival and the success of liberty. This much we pledge and more. To those old allies whose cultural and spiritual origins we share, we pledge the loyalty of faithful friends. United, there is little we cannot do in a host of cooperative ventures. Divided, there is little we can do, for we dare not meet a powerful challenge at odds. ในช่วงที่เส้นทางมืดช่วงนี้นะครับก็ยังมีทางเดินให้เราตามทางไปเรื่อยๆนะครับ We pledge our word that one form of colonial control shall not have passed away merely to be replaced by a far more iron tyranny. We shall not always expect to find them supporting our view, but we shall always hope to find them
strongly supporting their own freedom, and to remember that in the past, those who foolishly sought power by riding the back of the tiger ended up inside. To those people in the huts and villages of half the globe struggling to break the bonds of mass misery, we pledge our best efforts to help them help themselves. For whatever period is ตอนนี้เรามา required, ถึงทางเข้าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ communists may be doing it, not because we seek their votes, but because it is right. If a free society cannot help the many who are poor, it cannot save the few who are rich. To our sister republics south of our border, we offer a special pledge to convert our good words into good deeds, in a new alliance for progress, to assist free men and free governments in casting off the chains of poverty. But this peaceful revolution of hope cannot become the prey of hostile powers. Let all our neighbors know that we shall join with them to oppose aggression or subversion anywhere in the Americas. And let every other power know that this hemisphere intends to remain the master of its own house. To that World Assembly of Sovereign States, the United Nations, our last best hope, in an age where the instruments of war have far outpaced the instruments of peace, we renew our pledge of support to prevent it from becoming merely a forum for invective, to strengthen its shield of the new and the weak, and to enlarge the area in which its writ may run. Finally, to those nations who would make themselves our adversary, we offer not a pledge, but a request that both sides begin anew the quest for peace. Before the dark powers of destruction, unleashed by science, engulf all humanity in planned or accidental self-destruction. We dare not tempt them with weakness, for only when our arms are sufficient beyond doubt can we be certain beyond doubt that they will never be employed. But neither can two great and powerful groups of nations take comfort from our present course, both sides overburdened by the cost of modern weapons, both rightly alarmed by the steady spread of the deadly atom, yet both racing to alter that uncertain balance of terror that stays the hand of mankind's final war. So let us begin anew, remembering on both sides that civility is not a sign of weakness, and sincerity is always subject to proof. Let us never negotiate out of fear, but let us never fear to negotiate. Let both sides explore what problems unite us, instead of belaboring those problems which divide us. Let both sides, for the first time, formulate serious and precise proposals for the inspection and control of arms, and bring the absolute power to destroy other nations under the absolute control of all nations. Let both sides seek to invoke the wonders of science instead of its terrors. Together, let us explore the stars, conquer the deserts,
eradicate disease, tap the ocean depth, and encourage the arts and commerce. Let both sides unite to heed ทางรอบนี้นะครับค่อนข้างมืดต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับถ้ามีคนแก่หรือผู้สูงอายุต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนถึงทางแยกที่มีพระฤาษีนั่งอยู่นะครับ May push back the jungle of suspicion. Let both sides join in creating a new endeavor, not a new balance of power, but a new world of law, where the strong are just and the weak secure and the peace preserved. All this will not be finished in the first 100 days, nor will it be finished in the first 1,000 days, nor in the life of this administration. ขอบคุณที่ติดตามดูช่องหรือว่าดูคลิปต่างๆครับที่ผมมีความสนใจเกี่ยวกับที่ศึกษาถ้ำต่างๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอบคุณครับถ้ำเขาบินจังหวัดราชบุรีนะครับสวยมากๆนะครับขอแนะนำ